Hello. Zirkap Music YouTube channel panin a khatvei hong muak nuam kik ing ei. Tuni music tawh kisai knowledge sharing i neih dingin ah, tu panpan a music video kizaih cil ding, a kizaih tungtung dingte a dingin ah, a lo thei lo in ah theih ding a kilawm thu, thu nih khawng hong hawmsawn nuam hi ing. A zenzen ah hih video na et lai santakin nang pen music video a bawlbawl khinsa, music video a na kizaihzaih khinsa, experience tampi tak a nei khinsa na hih a leh hih video pen nang a ding hi lo ahih manin ah hih video pen khengsuak thei hi teh ci-in ah hong gen masa ing. Ahi zongin ah, tu panpan in ah hih music video kizaih tawmtawm ding na hih a leh bel nang a ding a phattuam khat le nih kihel kha thei ding ahih manin ah hih video a tawp dong hong etsak inla na lawmte zong share tawh na hawmsawn in ci ing zawn nuam ing. Khai leh kipan pah ni. In ah tu tawmtawm in ah music video kizaih tawmtawm dingte i a lo thei lo a i theih ding i tel ding a kisam thu nih kong hawmsawn ding a, tuate lakah nambat khatna a bang hiam cih tak ciangin ah, fashion outfit, i silh i ten, i kithawi dan, mun teel dan cihte hi ding hi. In ah tua pen thupi mahmah hi. Gentehna in ah music video kizaih ding khat hi buang i hih takteh, mi khempeuh i hong en ding, a koi a mun a mual kici lo in ah, kideidan lo in ah, a leitung mun khempeuh pan ah hong ki-en ding ahih takteh, na kizaih ding music video sungah a kilawm zek khat mah in zong na kithawi ko ding hi. Gentehna in ah, buangnai khedap i simmawhna hi kei, khepi kaih khedapte i simmawhna hi kei, tua khawng tawh music video kizaih veva cih pen zong hong hi thei lo ding a, boot khedap khawng mah tawh hong kithawi huai zaw ding hi. Tua pen na theih dingin ah, kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a la nam tawh kituakin silh le ten na teel theih ding thupi hi. Gentehna in ah rock la, metal maw, heavy metal maw, modern maw, rock la khat sa ding hi napi cin, Kawl taihpung tawh, legadong tawh taihpung tawh na kithawi leng hi thei lo ding hi leuleu. Tua mah bangin ah Kawl lapi, Myanmar Tansen la sa in na music video kizaihna ah lawngpen le puan sungphum sitset necktie tawh kithawi hi thei lo leuleu ding hi. Kawl lapi in kizaih ding na hih a leh Kawl puan legadong silh kul a, taihpungte silh kul a, sungphum in ah, gaungpaung khawng tawh nasiatakin kithawi kul hi. Tua pen ama i dan, a la i yahtah pen tua nang i outfit fashion kithawi danin tampi tak hong kaito ding, hong domto ding hi zen hi. Tua ahih manin ah music video kizaih tawmtawm ding, tu pan a kipan ding ten theih dingin ah nambat khatna i kigen mah bangin outfit le hih fashion pen limtaka na kituai, tua khit tak ciangin ah location mate mun limtaka na teel theih ding thupi hi. Gentehna in ah Pasian itna, Pasian ngaih ngeungeuna la, ki-apna, praise and worship la, music video kizaih ding. Gentehna na sam deihtakin kolhsak keukeu in hih khawngah, banga mate line khawng phauh in ah, sam khawng tung zeuzau in ah, mate i takah milim khawng tuang bialbual in ah, tua tawh praise and worship ki-apna, Pasian itna, khitui luang ngeungeu a kisa la, tua bang kithawina tawh music video kizaih lecin tua pen kilawm lo hi. Zong hi thei ngiat lo hi. Tua pen Pasian itna la i a leh mate nunnemna hong lak theithei ding, ahi hithiat puante silh le tente teel theih ding kisam hi. Teel theih ding kisam hi. Mate, gentehna in ah Pasian minphatna, Pasian nasemte thapiakna la bang i a leh khopuan necktie tawh kithawi leh it's okay. Pasian nasepna la, gospel la, Pasian ading kuan khen hi tua ci ni cihte khopuan necktie tawh it's okay. Ahi zongin ah mate in ah Kawl lapi dan sa in mate a mun a mual ahih leh hih silh le tente pen na teel theih ding pen nakpi takin thupi cih kong hawmsawn nuam hi. Tua khit tak ciangin ah location zong, tua zong bel gen leng hong sauto lua in cin, tua bel view a hoih penpen mate in ah ekbuk gei khawng kizaih zeza cih dang hi thei lo ding e maw. Lam gei a ding ziau in khut i ci khawng lam kei cih khawng hi thei lo ding. Tua manin ah na kizaih nading view a hoih, location a hoih pen zong khol ngiat ding in ah, tua khit tak ciangah, tua mun ah, tua mun pan a mate, limtaka mun a hoih, mun a tuak view a hoih mahmah tawh na kizaih theih ding tua pen nambat khatna ah tha kipia nuam hi hang. Kha leh nambat nihna paito ni, nambat nihna a tawpna. I kigen nop bel tampi tak om sin ahi zongin ah, thu nih bekbek ahih manin ah tua thu nihte lak a nambat nihna ah, nang i, bangci ding a reaction, nang i, mate i na lahkhiat, nang i perform, na pen, tua pen hong thupi mahmah ding hi. Inah bangci dinga video i kizaih takteh i performance, i reaction, mate, tua teng khempeuh pen a hih theih nak leh, mat bang pia ding hi leng, mat bang pia ding hi leng, a sang theithei a i hih kul hi. Gentehna lah kei bang rock la lamsang uk inah, rock la lamsang MTV ka kizaih teh bangci kei diam ci deih taka lu khawng lok ziahziah, over performance. Val liang inteh i cih pen a video sungah i et teh hoih bek pan. Tua tak cianga khatvei khawng khut i ci lamvat, i ci lamvat cih teng tawh ngei thei siau lo dingin mate. Inah nang i reaction le nang i performance pen music video kizaih ding na hi a leh deih tak man hih lel hi. Na maipuakte lih taka kilangsak ding. Rock la sa na hi a leh lih taka na luluk ziahziah dingin maih tawh hi ding a hih thei a. Video, music video te khawng en kawikawi ding, amau cing mai ding. Amau i hih dana hih mai ding, nasia taka kithawi ding, nasia tak mah hih suk mai lel ding. Tua hi leh pen a video hong suahkhiat takteh val lo tak hi, over tak hi kici lo, hoih bek pan hi. Tua ahih manin ah action mate in na lahkhiat, reaction hi ta leh, action hi ta leh, performance zong ka koi bang dan i ci diam, ei cih theih dan dan cinin tua pen lak ziahziah lel ding, zumpiai poi lo ding. Tua inah music video hoih mahmah khat hong suahkhiat theih nadingin ah thu tampi tak lakah tuni inah a kipan tung, a kipan cilte a ding kong hopsot hih thu nih ahi hi. Hihte tungtawnin zui siam inah, zang siam inah, i lawmte a hawmsawn thei dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Hih video like, share le YouTube channel subscribe te tawh tha nong piak ding uh. Mailam ciangin ah music tawh kisai knowledge sharing hi ta leh thu tuamtuam la tuamtuam hih YouTube channel panin hong kikhahkhia zel ding ahih manin ah na hopsotsak ciat un cin tua zong hong zawn nuam ing ei. Lungdam ei le.